Ok, nyob zoo na, ok. Hnub no kuv yuav los qhia rau nej hais tias nej yuav siv lub phone los yog tablet los yog iPad tej no na yom, nej xav set up ib tug Google AdSense account for los yog rau nej tus YouTube na yom, ces nej siv lub phone tej no ua xwb los yeej tau thiab na yom, seb nej xav ua rau nej tus YouTube twg ces nej ua tau thiab na, ok. Ok, ces kuv recommend nej nkag lub no, nias lub no ces nej mus ntaus www tawm qhov YouTube no ces mus kiag xwb, nej cia mus ntaus li www ces youtube.com li no xwb na, ok. Ces thaum nej nkag mus txog ces nws yuav tawm li no, ces nej nkag mus rau puag tim corner tim no na yom, nej mus rau tim qhov corner ces nej pab nias rau qhov thib peb es ntawm nej lub npe los yog li cas qhov no na yom, qhov kawg nkaus ntawm no xwb. Ces thaum nej pom zoo li no lawm no ces nej mus nias rau qhov Create Studio no. Ok, ces thaum nej mus txog li no ces nej yuav pom li no. Ok, nej yuav pom li no ces yog nej xav mus kho qhov ntawd ces nej mus rau ntawm qhov channel no yom, yog nej qhov channel na. Ok, ces nej los mus txog rau ntawm qhov, tos me os. Ok, ces thaum nej nkag txog li pom li no na yom, ces nej tau mus, nej saib ntawm qhov xiav xiav qhov no ces nej tau mus nias qhov no. Ok, sorry na, nej tau mus kho qhov no yog nej tau mus tso lub teb chaws nej nyob thiab nej tau mus tias, ok, qhov no lawv hais tias koj xav kom peb hu koj los yog peb caw lus rau koj los yog kaw lus rau koj hais qhia txog koj tus code tej ntawd yom, ces los seb nej koj xav kom peb muab xa rau hauv Messenger los yog muab xa ntaus ntawv rau koj xwb no ces kuv muab tso hais tias ntaus ntawv xwb no, ok. Ces lawv tias ok, yog li ces tso koj tus xov tooj na. Ok, ces kuv tso kuv tus xov tooj xwb os. Ok, ces nej ntaus nej tus xov tooj rau ces lawv mam li xa tus code los yog ib tug naj npawb tuaj rau nej na yom. Ces thaum lawv xa tuaj txog ces nej mam li muab ntaus tso rau hauv thiab na. Ces tau lawm xwb, ok. Ces thaum los txog qhov no, tiag tiag mas nej nias qhov no nws yuav tsum muaj ib qho zoo ib yam li qhov tom no nyob rau ntawm ces kaum no na yom. Tiam sis mas qhov no ho tsis muaj no ces lawv hais kom nej mus kho qhov no rau qhov no, tej zaum tshuav me ntsis rau ntawm no na. Ok, ces nej pais rau ntawm lub no na, ok. Qhov no, nej mus nias rau ntawm qhov advanced no na, ces nej nkag qhov no hauv. Ok, yog qhov no ces tej zaum koj tau ntaus koj lub teb chaws na yom. Koj mus nias rau qhov no ces